apa kabar kalian hari ini? Semoga kalian baik-baik aja dan sehat selalu ya. Kali ini aku mau mukbang sama lele 1,5 kilo. Ini aku udah ada lalapannya ketimun, daun kemangi, dan daun selada. Ini aku udah ada yang kecilnya juga. Wah. Ya udah, nggak usah lama-lama, sebelum makan kita berdoa mulai. Mari makan. Kita cobain yang 1,5 kilo. Apakah rasanya bakal keras? Alot gitu maksudnya. Bismillah. Ternyata enak, empuk banget. Masih ngebul. Asli ini gede banget. Masih panas banget teman-teman. Ini lelenya baru diangkat. Kita pakai sambal. Asli dagingnya gurih banget, bumbunya nyerap ke dalam-dalam. Aku kira nggak bakal bisa nyerap gitu karena lelenya gede banget. Kita coba lele kecilnya dulu. Apa rasanya beda gitu dagingnya? Kalau masalah tekstur itu lebih lembutan lele yang gede.
terus agak manis kalau daging yang gede. Kalau yang ini rasanya hambar, jadi lebih nggak nyerap gitu, bumbunya tuh nggak kerasa kalau yang kecil, sama dagingnya tuh kasar. Dagingnya masih ngebul, lihat nggak sih? Oh. Wah, bismillah. Mantap banget. Kenyang.
bongkar palanya. Masih ada dagingnya ya? Kayaknya nggak ada deh. Kita ambilin sambalnya. Habis. Mantap banget. Sekilo setengah cuy. Cukup sekian video aku kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dadah.